Udah angin lah. Coba anu, bro. Èkatèyaghi cuma ini. Dua sih. Ada, ada sekali. Bunteng. Antuy dulu, bro. Kok la ngetren ke timur, kok la nyaman. Anu, masuk plat. Ada tak bisa mati terus ya. Bener kan si Edi, kok nyombong aku pakai sertu kok. Nyombong kok, billahi nyombong kok. Tak bisa nih motor di lapangan dia. Ada yang tren di nak di budi deki. Masa jalan berapa, berapa anu. Eh, tengnga rowa, tengnga coba anu, pametek ka bârâ'. Iyâ, yâ. Nyampe 3 kilo gede, iyâ. Kejadian. Mas Wasi, aktor muda. Ma' neng di budi tabu'na kèna. Iyâ. Koco'an apa dâ' remma? Cambu'an. Mana nyambu' di budi? Jadi, nah, rentep kol bellu' bhâi dâ' kora. Ngelak karena orèng. Rentep kol bellu' dâ' kora. Nengok kora. Aduh. Nyokok mana? Nyiksa. La sè endi ghulu, kèna torot ghulu. Oke. Terima kasih, teman-teman. Ada apa, Bos, nih, kok ndak sabar? Kenapa, Pak? Ada apa? Insiden. Insiden kenapa, Pak? Oh, kembangnya kenning, tuh lah. Enten bârâs nèko pagghun, Pak. Kan ghi' abit kita pang, Pak. Bârâs soparang, ah. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube. Salam sampai bulu. Sampai besok. Assalamualaikum.